Hujan deras disertai angin kencang mengakibatkan 8 rumah warga di 2 desa di Grobogan, Jawa Tengah roboh. Ya Allah, astagfirullahaladzim. Video amatir memperlihatkan saat hujan disertai angin kencang yang melanda Grobogan membuat warga panik berlarian menyelamatkan diri. Bangunan rumah porak-poranda dan atap rumah berterbangan serta sejumlah pohon tumbang akibat terjangan angin. Akibatnya 8 rumah warga di Desa Pelem dan Desa Tlogo Tirto roboh hingga rata dengan tanah. Saat ini, saudara warga bersama sejumlah petugas BPBD, TNI, dan Polri gotong royong membersihkan puing bangunan yang roboh. Angin kencang sangat parah sekali, bisa menumbangkan pohon banyak, juga rata-rata genting masyarakat Desa Pelem ini melebat kabur. Yang lebih parah yang sampai merobohkan rumah ada 8 titik rumah yang roboh.